Hauwa ro vhona Makhadzi futhi a tshi khou poster zwinepe kha dzi Facebook hanefhaḽa a khou sumbedzisa na zwa uri ene o diwa nga maanḓa nga muṅwe munna muṅwe musadzi hanefha a khou tou ita no to sea poster zwinepe zwa musi o tshinga o bruzea bruzea o khuzuwa khuzuwa nyana na khofheni hanefha ra vhona na tshiṅwe tshinepe tsha tshi poster hanefhaḽa tsha malofha fhasi bathroom tshe vhathu vha fhedzisela vha tshi khou ya vha tshi wana kha dzi internet vha sumbedzisa uri hai mani Makhadzi u khou tsheisana na clout ende u khou shumisa G_B_V zwine nazwo zwi a solisea mani ndi amba uri ri khou mu tevhelela ngori ri mu vhona sa muthu ano tevhelelea not sa muthu ano ḓo ri misleader a nga si ḓo tamba nga G_B_V ngo to ralo. Mara ri ḓo ri mini vhaimbi vha ita zwiṅwe na zwiṅwe vha tshi vho nyaga uri ri lidze mizika yavho. Ri ḓo pfha album ya hone uri i ḓo takadza naa ngori u sumbedzisa uri u ḓo dovha ya live a ṱalutshedza uri hu khou itea mini tshiṱori tshawe ha ngo tsha dovha ya live ro muvhona a tshi vho sokou tou ya live a vha a tshi vho ita zwa maṋala hanefhaḽa u sumbedza uri ha Makhadzi zwithu zwavho a zwi na vhuṱanzi a ri khou pfhesesa uri zwi khou bva gai zwi tshiya gai.